G'uiˬsha bon aꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ htawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve ha lehˬ jaˇ mehˍ. Chi teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ paw leh ngaˬ hui htaꞈ hu uiˍ laˇ peuˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ a shu yawˇ haꞈ ve awˬ e teˇ g'uiˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ-a veuˬ. Yaꞈ nyi awˬ e teˇ g'uiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve g'uiˬ law sha law geh teˇ geh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ g'aꞈ te kuiˬ te cawˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gu laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ ma Eˇvaꞈ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ haꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ te caˇ peuˬ teˇ caˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ la hpuˇ la tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ha k'aˉ jaˇ lawˬ leh nyi chehˇ pa taw, Aˍdanˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, keunˍ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ laˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon geh teˇ geh, yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh, yawˇ piˇ laˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ k'a htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ gu kawꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a htaꞈ lehˬ ngaˬ hui ceh tiˉ te-a ve yoˬ k'oˆ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ cawˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh, caˍ taw feuˉ deh laˇ tuˬ awˬ pon kanˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw, yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ leh yaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ maˍ shawˉ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, bon jawˇmawˇ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te daꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn chi teˇ lawn awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi k'o, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ-a ve liꞈ chi teˇ kawˆ awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ-a law, nawˬ-e hk'aˬ hk'e te dawˇ le k'oˆ leh, chaw ngaˇ g'aˇ hk'e awˬ hk'e, saˍ laꞈ lonˉ ngaˇ g'aˇ cawˬ mui-a leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve tawˇ pa haˉ teˇ g'uiˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh, chi teˇ k'oˆ k'o chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ, chi teˇ k'oˆ chi hk'e k'oˆ taˍ law k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'e g'awˬ daꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ k'aꞈ maˇ yaw yaw-e te leh mui taˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ chi hk'e te leh gawˬ-e chehˇ leh yawˇ hui k'oˆ-a ve na chehˇ ve ceˇ. Kehˉ nawˬ hk'e tawˇ k'aꞈ maˇ yaw yaw-e te leh na ve maw jaˇ-oˬ. Nawˬ-e hk'aˬ hk'e te tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve chi aꞈ dawˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi htoꞈ ma tawˇ yaw piˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ nawˬ hui k'oˆ taˍ laˇ ve liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve chi, nawˬ hui g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ haꞈ yuˬ taˍ ve lehˬ, ngaˬ chi g'ehˉ htaˇ ngaˬ e tehˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo zuhꞈ-a leh, ngaˬ e maˍ laˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ e tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ laˇ ve g'uiˬ law sha law htaꞈ ngaˬ yaꞈ nyi nawˬ hui geh lo mui chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ, dawˇ nawˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ e teˇ g'uiˬ yehˬ k'a htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ htaiˍ ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh gu kawˍ tuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui-a G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui lehˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, bon lawˬ feu piˇ ve geh teˇ geh, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hu paw tcuh taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ i sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ k'aꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ yanˇ, g'uiˬ law sha law awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hu tcuh-a laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw, yaˇ chi teˇ g'aˇ chaw k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, loˍ chehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, loˍ chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve, loˍ ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ ve geh teˇ geh, nyi ma ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ nyi mawˬ la leh g'aˇ hteꞈ cuˇ yiˍ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hu paw a ve yaˇ chi teˇ g'aˇ chi, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve chi, nawˬ hu paw a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha ve maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ to ha lehˬ paˍ ve maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ to nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo yaˇ chi teˇ g'aˇ g'a hu paw a ve awˬ ceuˬ le geh teˇ geh, nyi ma maˇ sha sha e te leh, nyi ma haˍ g'awˇ leh nyi ma niˉ tiˍ a ve awˬ hk'aw, g'a hu leh g'a paw la taˍ ve yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo peu daꞈ kuiˬ cawˬ la peuˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 21 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ coˇ caˇ veuˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh ga daꞈ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 31, ka naˉ ehˉ 27, 28, 29, 30 awˬ kaˍ lehˉ awˬ hk'aw htoꞈ ma paw le k'o, yawˇ lehˬ kanˉ te k'ai jaˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e nyi piˇ ga piˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve kaꞈ, nawˬ lehˬ yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh cheuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ kiˉ awˬ naˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, heˍ puiˉ leh luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Awˬ kiˉ awˬ naˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, heˍ puiˉ leh luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ lehˬ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a chehˇ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yehˬ k'a cawˬ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aꞈ pa taw cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh gu te g'a tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, k'awꞈ haꞈ shaˉ leh k'awꞈ gu te kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ ca cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ k'a taˍ peuˬ ve ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ aꞈ hpu uiˍ kuiˬ awˬ hk'aw tawˇ yaw haˍ jaˇ, tawˇ yaw haˍ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ awˬ yeꞈ caˇ jaˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw ceuˬ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ awˬ ve htawnˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ maˇ yawˇ hui ve a shaꞈ htaꞈ oˇ kaˬ lo g'a ponˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh, mawꞈ k'aw ve awˬ yeꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ caˆ puiˉ jaˇ ve awˬ yanˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw, yaˇ chi teˇ g'uiˬ, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ haꞈ meh caˇ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve le. A shu aꞈ pa taw le, teˇ hawˉ paˍ pa taw laˇ, vuiˬ yehˇ ve htaꞈ pa taw laˇ k'oˆ leh, na nyi hkawˇ cawˬ la kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ awˬ yeꞈ caˆ jaˇ ve awˬ yanˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw ca hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˬ e ve cuˉ nehꞈ htaꞈ, awˬ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hk'a bvuhehˆ ngaˬ hui maˇ tawˍ taˉ ve pa taw yoˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˉ lawˉ pui paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, yawˇ henˇ yuˬ leh te g'a ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, hawˬ ve leh mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hawˬ piˇ a k'o, e cuˉ nehꞈ caꞈ keu laˇ leh cuˉ tuˬ ve, awˬ e ve cuˉ htaꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ dawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haˍnaˆ lehˬ, yaˇ cuˉ hpaˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw geh k'ai leh yawˇ ve yaˇ htaꞈ ca aꞈ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ cuˉ hpaˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˉ hpaˆ piˇ leh pawehˇ lonˉ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ teˇ g'uiˬ tawˇ yaw haˍ jaˇ la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yeꞈ kuiˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ awˉ lawˉ pui teˇ htaiˍ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yaˇ miˇ ngaˬ hui ve awˬ e teˇ g'uiˬ htaꞈ cuˉ hk'a bvuhehˆ maˇ taw tcuh ve, cuˉ hk'a bvuhehˆ kaꞈ taw maˇ hpehꞈ-o ve, shehˆ hk'awꞈ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ tiˉ paw chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi oˇ hk'e tiˉ te-a ve lehˬ, aˬ laˬ hk'e 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ ca cawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ e teˇ g'uiˬ a yeˇ uiˍ jaˇ leh, awˬ e teˇ g'uiˬ k'awꞈ paw teh-a ve yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ shawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ chi ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ ve yaˇ loˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve yaˇ pa taw, chaw ceuˬ k'oˆ ve hpehꞈ la ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, cuˉ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ uiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ, awˉ lawˉ peuˇ g'a haꞈ shaˉ ve awˬ e teˇ g'uiˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e, awˬ e chi teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ, laꞈ mehˍ laꞈ sha yawˇ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ laˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˍ daˇ teˇ g'uiˬ ca k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˍ awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ maˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kehˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'a maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui co-e htaˇ chi hk'e maˇ shiˍ pa taw, ngaˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ k'o chi hk'e k'ai-oˬ mehˍ, liꞈ maˇ henˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ uiˍ la-oˬ kaꞈ, yawˇ awˬ paˇ awˬ maˇ chehˇ leh awˬ ceˬ maˇ te piˇ g'a k'o, hpehꞈ bawˬ jaˇ. Ngaˬ suh k'o kaꞈ, yaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ pon mehˆ maˇ cuˉ hehˉ mehˍ k'oˆ leh, k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ ca cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ hu yaˇ leh paˍ teˇ moˍ teˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve ceh te g'a leh, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a k'awꞈ ca laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw ceuˬ chi leuˉ leh uiˍ la daꞈ la heh la leh cheuˬ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve yaˇ miˇ ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ kanˉ te k'ai jaˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ ga piˇ g'a ve. G'uiˬsha te hpanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ geh teˇ geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'e, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, dawˇ nyi ve nyi ma shiˍ geh teˇ geh kanˉ te leh yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve k'ai ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han lehˬ, kanˉ te puiˉ jaˇ leh, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yehˬ k'a awˬ pon teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ yaꞈ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ geh teˇ geh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu leh, nyi leh, haꞈ shaˉ leh, ga piˇ leh, caˍ taw leh dawˇ hk'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ la peuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve lawˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve chi lehˬ, kanˉ awˬ vuiˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve awˬ hpawˇ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve. Yaˇ miˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui awˬ hpawˇ daꞈ jaˇ mehˍ, cheuˬ jaˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve htaꞈ maˇ ha lehˬ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ le. Hk'e k'o yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ e cheuˬ jaˇ mehˍ, yaꞈ nyi lehˬ na taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ e hk'a cawˬ taˍ ve k'o, a shu ve awˬ e geh teˇ geh k'awꞈ k'ai sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ teˇ vuiˇ chehˇ taˍ k'o awˬ hk'e phone yaw ve awˬ hk'aw, ngaˬ e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ e awˬ nawˬ a pa taw ngaˬ chaw teˇ hkeh hpehꞈ ve mehˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ laˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, uˉ hkeuꞈ k'awꞈ tcuhˉ leh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ lonˉ hk'e hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Mawˇ jaˇ peuˬ ve htawˇ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi taˍ uiˍ piˇ-a veuˬ. Awˬ hpawˇ leh yaˇ teˇ g'uiˬ hpawnˬ hpoˆ chiˇ mvuh htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ geh lo cawˬ-a ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ jaˇ lawˬ. Awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, heˍ puiˉ leh luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ lehˬ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ, cawˬ ve yoˬ. Mawˇ jaˇ peuˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui htawnˍ taˉ ve awˬ ha leh chi teˇ hkui ve awˬ ha k'awꞈ jaˇ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, peu daꞈ jaˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ kiˇ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ chi luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mehˉ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ chi yawˇ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ ce. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ maˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh a shu ve chaw ceuˬ awˬ pon uiˍ jaˇ ve kanˉ te aˉ ve kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi tcuh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ ve bon ca ve, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ pa taw cawˬ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn, yaꞈ nyi Tiˇtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn ehˉ a cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkeh awˬ g'aˇ yuˬ aˉ gaˇ ve yoˬ. Tiˇtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma mawˬ le. Nyiˇ ka naˆ ehˉ shehˆ tehꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hpawˇ lo Keˍreˍteˍ cuˇ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw Tiˇtuꞈ, yawˇ g'a te chehˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ g'uiˬ lehˬ, haiˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'awˇ ve chaw hk'awˇ paˍ maˇ jaˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw maˇ jaˇ leh, haiˬ jaˇ tehꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ le k'oˆ k'o, chaw teˇ moˍ teˇ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ hk'e yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve g'uiˬ law sha law htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw mawˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo keunˍ ve hk'e te ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ hk'aiˉ puiˉ ve chaw leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ poˬ dawˬ leuˉ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Daꞈ ve htaꞈ maˍ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e te ve k'o, a shaꞈ i ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ leh awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ yawˇ hui maˍ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nyi ma taˍ puiˉ ve chaw, daꞈ kehˬ ve chaw, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve chaw, nyi ma daꞈ ve chaw leh, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ htawˇ, yawˇ hui maˍ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meh shu a hk'e liˇ maˇ g'a k'oˆ guiˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, taˍ uiˍ yawˆ yan peuˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ geh lo a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ Tiˇtuꞈ lehˬ, yawˇ g'a yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Keˍreˍteˍ cuˇ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw awˬ htaiˍ awˬ htaiˍ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ leuˉ cai jaˇ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'uiˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ poˬ dawˬ leuˉ leh yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui te ve taˇ heꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ lawˬ lawꞈ hpehꞈ taˉ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ te ve pa taw, yaꞈ sha htaˇ ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw mawˇ ma leh yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ htaꞈ teh leh maˍ piˇ a ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ yoˬ le, yawˇ hui lehˬ shu htaꞈ a ciˉ ca hk'aiˉ puiˉ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˬ ve, a ciˉ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, dawˬ poˬ dawˬ leuˉ jaˇ ve, daꞈ ve htaꞈ maˍ piˇ ve chaw maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi lehˬ, henˇ yuˬ chehˇ ve chaw awˬ pon, yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon maˇ hpehꞈ g'a. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ i sheˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a cawˬ la k'o kaꞈ, a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ pa taw cawˬ la lawˬ ce. Chi htaꞈ pa taw, choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon maˍ piˇ ve yoˬ. Nyi ma taˍ puiˉ ve chaw, daꞈ kehˬ ve chaw, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ haꞈ puiˉ ve chaw, chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve piˇ laˇ ve yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ htehˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 ha hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a yehˇ taˍ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ htawˇ yehˬ hpaˆ k'a hpaˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la peuˬ. A shaꞈ gaˬ la ve chaw mawˇ teˇ g'uiˬ-oˬ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ awˬ pon bon lawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ maˇ la jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chaw oˇ teˇ moˍ oˉ k'oˍ pui a ve G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te la chehˇ-oˬ law. Chi htaꞈ pa taw, Keˍreˍteˍ cuˉ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te laˇ tuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ma hk'a hpehꞈ a ve teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve cawˬ piˇ-oˆ le. A shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ yawˆ yan keunˍ ve yoˬ, chiˇ mvuh keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ la ve yoˬ. A shu teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, Taˇchehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo k'ai taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ haꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ ca mui la kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ cawˬ la jaˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh ca shuˍ shaꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, yehˬ k'a teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw nyi vaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ kaꞈ paˇ k'ai leh, teˇ haˉ taˇ hkuiˇ bon lawˬ ve laiˉ ceuˬ te g'a laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw shuˍ shaꞈ jaˇ. Chi pa taw, awˬ hoˉ naˬ teˇ g'uiˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ hui kaꞈ maˇ te chiˉ maˇ te laˇ ve pa taw, yaˇ miˇ ma teˇ moˍ chi aꞈ ma te le k'oˆ k'o, ca shuˍ shaꞈ la chehˇ ve saˍ laꞈ yawˇ hui laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw haꞈ lawˬ a leh, miˬ chaˇ awˬ paˍ zuhꞈ paˍ g'a paˍ zuhꞈ, a awˉ te leh awˬ hk'e deˇ piˇ paˍ deˇ piˇ te leh awˬ hk'e, yawˇ hui tawˍ daꞈ ve. Ngaˬ hui pfuhˇ zaꞈ ve yoˬ. Nawˬ chi teˇ pawˆ ngaˬ hui hk'aˆ laˬ gaˇ k'o, ngaˬ awˬ to aꞈ kaˇ g'aꞈ leh taˇ naˉ leh k'ai laˇ. Oˇ hk'e te leh laꞈ sheh caˉ leh g'aˇ hteꞈ laˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ g'aꞈ tawˍ tsuhˇ piˇ pa taw, yaꞈ nyi yawˇ hui ve hk'aˆ lawˬ awˬ hk'aw lo kawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la chehˇ-oˬ ceˇ. Yaˇ miˇ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi teˇ maˬ dawˇ nawˇ la ve. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'uiˬ ve G'uiˬsha haꞈ caˉ daꞈ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha haꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te g'a lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ taˍ uiˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shu ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ kaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ geh k'ai chehˇ ve lawˬ tehꞈ, yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le leh mui na chehˇ-a ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ htaꞈ a yeˆ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yehˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi co-e Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lonˉ awˬ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'uiˬ htaꞈ htawˇ yehˇ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ k'a teˇ g'uiˬ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ te leh, yehˬ k'a shiˍ puiˉ laꞈ lehˉ ve awˬ hk'aw haꞈ shaˉ k'ai g'a ve awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkeh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha paˇ lo ciˇ k'ai-a veuˬ. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ te hpanˍ taˍ laˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ma g'a te hpanˍ taˍ ve g'a hkanˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh taˍ laˇ ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ leh, cheuˬ jaˇ daꞈ jaˇ ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve Laˇ huˍ paˍ Laˇ huˍ ma ehˉ teˇ g'uiˬ htaꞈ g'a k'awꞈ hu paw tuˬ awˬ pon nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, g'a ha lehˬ leh nyi hk'aˇ g'a suh ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ piˇ-oˆ, haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Chaw yaˇ ca te maˇ g'a ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve leh, chaw yaˇ ca piˇ daꞈ maˇ g'a ve nawˬ geh lo tiˉ cawˬ ve, ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve bon cuˇ yiˍ geh teˇ geh paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw yehˬ k'a htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˆ yan ve awˬ hk'aw teˇ geh lawˬ hkawˇ chi a laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.